Di jiö thank you yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ cia cop already. Walɛ te kɔn kɛ ti ŋuan ti dee kɔn kɛ cover. A jɛn ci mal bɛ kɛ ni kɛ gua̱a̱th tɔ̱ nan ci wä. But ciek kɛ min ŋäc yɛn rɛy dhɔaran. First thing first. Message mɛ dee wä kä ji̱ Nasir. Ci min ca lat ɛ nɛy diaal. Mi ti kä lany gɔaa ɣöö mi te kɛ forum ni. Ti luɔt kɛ ni ji̱ Nasir. Kɛnɛ ji̱ Wulaŋ nɛ mɛ deri yɛ share kä forum ni kiɛn. Ci mɛ lat kɛ kɛ nɛy di kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö kuan kɔn nööŋ kɛ nɛ mɛ kɛl mi go̱o̱r ɣöö banɛ la rɔ̱dan gɔaa gɛr. Ciɛ mi deni dui̱r ji̱th. Bɛl kɔn nööŋ ɛ ji̱ Jubɛ. Ɛ part of campaign. Ɛ part of campaign kä ɣöö go̱o̱r kä ɣöö ba nɛ kɔn ba kä lueŋ. Nɔmɔ go̱o̱r jɛ ɣöö la̱tdɛ jɛ lɔcdiɛn gaar kä nɛ kɔn. Message banɛ naŋ seriously kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nɛ kɔn tekɛ information ti yi cup kä kɛ. A wä plan Dinka a wä lɛ ŋu. Nɛy ram mi te ni rɛy cieŋ gaar canɛ kɛ bi bɛl. Derɛ ŋa̱c wä lɛ ŋu. But mi kuɛl a go̱r ni public campaign kä kɔn. Kɛ ɣöö nɛy ti ciek na kaŋ cuɔr a lɛɛni. Plan la̱t kɛ ja̱a̱ŋ. Ci kɛn ŋäc. Pekɛ bäth kɛ ɣöö cakɛ jiök wiaa da̱a̱ dhɔrun. Gat wi̱c jɔaani wala ram mi dee diɛn nan cual ŋu nhial ba tɔ̱a̱ni. Kɛ part of plan. Nɛmɛ message mɛ yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la ji̱ Nasir. Go̱o̱rɛ ɣöö bia kɛ ɣöö kɛ kɛn yɛn bi cop kä ciɛ ma nan cieŋ thɔŋ mi. Go̱o̱rɛ ɣöö bia la lɔc naath ɛ gɔaa. Ciɛ mëë cä kɔn la̱r yɛ mëëdan. Ala gar ti kɔn la White Army ba duɔ̱p diaal kɔn dee wä kä Nasir. Ba kɛ dhil control. A thil ram mi bi wä. Ba duɔ̱p diaal ba kɛ control. Duɔ̱p diaal kä ti kɔn dee wä rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir wala Wulaŋ kɛ Wulaŋ mi kɛ lɛ cir mi ken a jiɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Dɔ̱ŋ ti na thi̱n. Gar in duɔ̱ɔ̱r jɛ nɔn cɛ tuɔɔk ni wanan. So ram mi thil access kɛ rɛy ti kɔn tekä ma thia̱a̱ŋ. Gua̱a̱ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk thi̱n. Min ci na li̱w pany. Kɛ kɛn kuan kiɛn kɛ nɛy ti. Dɔ̱ŋ cɛ dee tekɛ access kɛ gua̱a̱ mɔ ram mɔ. Lakin yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ cieŋ. Message mɔ go̱o̱rä wä bia ka̱m nɛ kɔn ɛ gɔaa. Ɛn jɛ nɔ. Nɔmɔ min nhiam in dee lar ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Wä la̱tdɛ jɛ nɛ kɔn gaarɛ. Ci dee gɔaa ni wä bi na wä li̱w. Ɛ bi go̱o̱l go̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Ba kulɛ a ciip. Nɔmɔ ciɛ ruac mi gɔaa. Nɔmɔ jɛn kädi nhiam ɛ dee lat ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛ kɔn jiök kɛ gaari. Kuän ɛmɔ ɛ kuän mi ca luɛŋ ni kä Uganda. Rɛwdɛ ɛn mɛ nɛn ɛ ruac ɛ walɛ cär mi ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ni. Ŋa̱c jɛ ɣöö te kɔn rɛy ri kä nɛmɛ ni wän. Tämɛ tɛkɛ ti jiɛ ti tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ gaarɛ ti la̱t kɛ ja̱a̱ŋ gaarɛ. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kuanɛ kɛ embrace. Tämɛ nɛy tëë pac jiɛn kä Nasir. Ca rɔw gather tämɛ ka gua̱a̱ jay wandin. Cä bi lar ɣöö kä ma ŋäckɛ kɛ ri̱i̱t tɔɔtɔ kä ca kɛ päl wä ciɛ jɛn di̱t ni jɛn. Ɛn tämɛ liɛŋä jɛ ka kä coordination kɛ governor duŋ Jɔŋlei, kɛ commissioner duŋ Kööbɛ, kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ bakɛ jɛ kä bööni, bi wä kä Kööbɛ. Kɛn dee ni ti cuɔp kɛ 200. Ti jiäl kɛ mäckiɛn. Bi ti pany nyieny na pay na bo̱o̱ pay na waŋ ni gua̱a̱mɛ. Ma bi kulɛ cuk wä kä Kööbɛ mɔ. Bi kulɛ wä la ji̱ ŋukä. Tämɛ ka wa ka kä area duŋ dhɔr cɔl Wandiŋ i̱ bi wä kä Kööbɛ. Kɛn dee ni ti tɔ̱ ji̱ tɛr. So ruac mɔ ni ba ku lo̱c gar ti kɔn tekä Kööbɛ. Kɛ ɣöö wa cä liŋ i̱ Riek Gai Kok tekɛ communication kɛ commissioner pay kuany Ala ta̱a̱ ca duɔ̱ɔ̱r ca wä tään kɛ jɛ. I̱ ca tään. I̱ nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ Jɔŋlɛy. Okay. Mi kuk ka ji̱ Jɔŋlɛy, kuk la ji̱ Jɔŋlɛy kɛ wä kɛ ŋa̱ni. Ɛn dee ni ti pay naan ɛ jiɛn kɛ ko̱r kä Ja̱ŋ mɛ jäl kɛ mɔ kɛnɛ Murleni. Mëë bekɛ ko̱r kɛ wä ko̱r kä Nuääri. Nɔmɔ mi wä mistake wä tuɔɔk run ciɛ mɛ pen ɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ. Ɛ wä mi wä mistake wä tuɔɔk run. Ɛ jɛn gua̱a̱k kuat rɔ̱dan la wanɛ bɛl thi̱n kɔn Nuääri ba wee ŋun Nuääri thilɛ unity. Kä gua̱a̱th nanɛ dee naar ɛ luäŋ. Ɛ dee naar ɛ luäŋ ɛ wee dee unity te thi̱n mi dee unity kulɛ bond together. Bi na fail ɛ wee act na together. Nɛy tɔ̱ tämɛ ka gua̱c a wanding. Wanding kam ni nɛ köpɛ kɔn ni diaal kɔn ŋi̱i̱c kɔn area. Ɛ jɛn Kirim gua̱nan, ɛ jɛn Dɛn Jɔk. Ɛn ni jɛn köpɛ. But the question wä mɔ bi kulɛ wä kä köpɛ. Wä kä köpɛ la ŋa̱ni. Kɔn nɛy tëë lar nɛy ɛ ɣöö wuni commissioner ɛmɛ nööŋ kɛ wurɛ cual i̱ Riek Gai Kok. Banɛ wä la̱a̱cdɛ nɛn. Cuɔ lɛl ɛ la̱t mi te thi̱n ɛ tha̱a̱ŋ a guic na ɣöö dɔ̱ŋ i̱ tɛm mi lo̱k ni. Jɛn nɔn ɛ consequence ni kɛ kɛn ku ben ɛ. Ɛ jɛn tuk ëë tuɔɔk kɛ ŋuak kä Pangak kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ ɛ jɛn tuk ɛmɛ. Min kua̱r rɛwdɛ kɛ ɣöö bi tit bi yɛ kulɛ confirm. Ɛn cia liŋ tɛ kur mi tuɔɔk walɛ kä Muɔtɔt. Kur ci tuɔɔk walɛ kä Muɔtɔt ɛ plan ja̱a̱ni. Kuɛlɛ guic bɛ gaar kɔn Nuääri. Wur mi cual i̱ Wäl Nyääk. Ca jiök wur nan te rɛy rɛ̈ɛ̈k la dhol jiäŋä buɔɔr. Ji̱n werɛ. Bi ko̱r biɛ wä to̱. Ji̱ ɣa̱c ɣöö ci kɔn kɛ go̱r kä area. Lakin ɛ dhol jiäŋä buɔɔr ni ɛmɛ cik Wäl Nyääk mi cɛ wä ɛ cɛ tɛth piny. Cuɛ lo̱w ɣöö moc ɛ Wäl Nyääk, cuɛ lo̱w ɣöö bɛ moc kɛ dëëcni ti kɔn te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä wa̱a̱t. Cuɛ Wäl Nyääk jakä ɣöö wɛɛkɛ kɛ gaat cieŋ. Ala dholi ti kɔn kula dholi Muɔtɔt. Kɛ ɣöö ɛ set up bi gaari Muɔtɔt bikɛ wä nyieny kɛn kä ro̱o̱diɛn. Dɔ̱ŋ dee Wäl Nyääk dee ni. Kuɔn yɛ mi ci raan jiɛn cuɛ ji̱ Muɔtɔt cuɛ kɛ lɔ yɔt kä. Kɛ yɛn ji̱ Muɔtɔt, Wäl Nyääk te rɛɛ gua̱a̱mɛ ja wenä. Wee yɛ yuɛn mac ɛ tämɛ yɛn ji̱ Muɔtɔt yɛn gar a ɣöö kɔn te kä Muɔtɔt. Ja wenä. Kä jɛ jɛnä. Kɛ wä Nuɔr biɛ kulɛ guiy wä Nuɔr ca mi ca cany. Ca mi ci thil luɔt. Garɛ mɛ. Di̱t ni Wäl Nyääk kɛ guɔ̱r kɛ jɛ. Ɛn dhol jiäŋä buɔɔr nan ku ŋuak diaal ku lɛ set up rɛy lɔkä ɛn tämɛ. Jiök gar a i̱ wee kɛ kɔn ji̱ malä. Jiök Wäl Nyääk i̱ wär ko̱o̱r kɛ ji̱ a i̱ wee. Kä ŋotdɛ kɛn ji̱ a i̱ wee liɛŋ kɛ ruacdɛ bä. I̱ ram ɛ raan malä. Kä jiök raan dee wär ko̱o̱r bat ɣän cä ti thi̱n. Dhol buɔɔr. Ma dee wä teni jɛn kɛ power mi duŋdi rɛy lɔɔkä nɔmɔ. Jiök raan a i̱ ɣöö jiök ɛ nɛɛkɛ wiaa ko̱o̱r kɛ a i̱ ɣöö. Jiök a i̱ ɣöö kɛ yɛn ji̱ a i̱ ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ malä. Ko̱r ɛmɔ ba tɛr ɛ wur cɔal ɛ Wäl Nyääk ɛ cä ti thi̱n. Min ci Wäl Nyääk ko̱r ɛ wä tɛr kä Muɔtɔt ci Wäl Nyääk cɛ luny rɛɛ. Kɛ ɣöö kenɛ gööl ɛ wa go̱r ɛ Wäl Nyääk kenɛ wa ciip cɛ Wäl Nyääk jiö bi jiɛɛr rɛy rɛ̈ɛ̈kä wa̱a̱t. Cɛ tactic mi dɔ̱diɛn cɛ nyɔk deploy. Kɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö Nuäär kɔn yuɔ̱ɔ̱k ni kä. Kɛ ɣöö project ëë ca nööŋ ɛ Ja̱a̱ŋ. Mëë tekɛ warɛgak ëëdan ëë canɛ nɛn ɛ ko̱k kɔn Nuääri diaal ɛ ko̱k. Ja̱ŋ ɛ jɛn i̱ Nuäär nɛmɛ ɛ one of the ko̱ tɛkɛ puɔ̱nyni da̱a̱m bäkɛl. Ɛ ɣöö Nuäär ba näk kɛ Nuäär. Ba kä kuɔ̱ɔ̱k kɛ di̱tkiɛn. Ala di̱t kɔn in dëëcni kɛ politician-nikiɛn. Kɛ ɣöö bi ti kɔn in la̱t kɛ politician-ni bikɛ gua̱c kɛ caap. Warɛgakɛ mɛ cä rialikä ni̱n kɛ gua̱a̱c cɛ la wä thi̱n. Warɛgakɛ mɛ latdä mɛ ŋäc yɛn diaal. Warɛgak ëëdan ëë ca gɔ̱r ëë tekɛ puɔ̱nyni da̱a̱m bäkɛl mëë canɛ nɛn cäŋ i̱. Ɛ one of the project ɛn ɛmɛ. A ɣöö kä Nuääri bakɛ jakä ɣöö bakɛ confuse. Bi ri̱i̱n di̱i̱t mi ci confuse baŋ. Bakɛ a jakä ɣöö ba ko̱r ba wä tum ni cieŋ kɛ ɣöö bakɛ ku lo̱o̱n ɛ kiɛn. Min ci tuɔɔk wä run ɛ set up. Kɛ ɣöö wä nyääk dee wä nääk Nuääri run dee wä ëë cikɛ ja̱ŋ dee kɔn na̱k kɛ jɛ. Kä ram min jiäk jɛ te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä wa̱a̱t kä yɔɔk kɛ nɛn kɔn na̱k kɛ wäl nyääk bi ŋot maarkɛ kɛ ja̱ŋ ɛmɛ. Kɛ ɣöö gat rac ɣöö ti kɔn ti kä wa̱a̱t bi kɛn ɛ lar ɣöö gat kä raan ŋu wee mi yɔt ɛ kɛ. Kɛ ɣöö gat rac ɣöö ti kɔn ti kä rɛy lɔɔkä bi kɛn ɛ lar ɣöö tekɛ malä kɛ kumɛ. Thilɛ mi jiäk thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn in ruac lat kɛnɛ. But now, okay, jɛn ɛn warɛgak cä jiɛ. Go̱o̱rɛ wä bä guiy gɔaa ɛ puɔ̱ny number di kä tɔ̱ i̱. Aiwa. Ɛ puɔ̱ny number 3. Puɔ̱ny number 3 kä warɛgak ëëdan ɛ gɔ̱rkɛ Ateny Awek. Ɛn ɣöö kɛn elder in Nuääri kɛnɛ retired general ba kɛ set up kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö in kɛ wɛy duŋ nationalism. Ba kɛ moc kɛ budget mi ba rɔ̱diɛn kulɛ wä näk kɛ. Ɛ jɛn puɔ̱ny nan wek ɛ wäl nyääk wee muɔ̱t tɔt. Ɛ wä ɛn kal nan cɛ wä dua̱c mac. Ɛ kal mi te gaatkɛ thi̱n. Gaatkɛ thi̱n gaatkɛ wäl nyääk. Kɛ muɔ̱t tɔt ɛ jɛn duŋ ciɛ nyääk. Ɛ duŋ da̱a̱n tɔt. Mi ji̱ ram kui̱rɛ ilɔkä. Ɛn da̱k ɛ da̱k kä diɔ̱ɔ̱k. I mean, la da̱k ɛ jɛ kärɛw. Ɛn da̱a̱n tɔt kɛɛliw ala payamdiɛn. Ala gua̱a̱rdiɛn in di̱t ciek kɛ headquarter in ɛ jɛn muɔ̱t tɔt ɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱r dhɔr bɛ wäl nyääk thi̱n. Cua wäl nyääk cua kulɛ set up ɛ dho̱l jäŋä i̱ wär nyieyni kɛ gar a i̱ ɣöödɛ kɔn in te rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kuäär nɛmɛ kɛ ɣöö mi görkɛ nɛmɛ ɛ mi ben kɛ Bol Mel. Kɛ ɣöö wur cual i̱ Riek Ga̱a̱y Kok jakä threat. Jakä threat ɛ ɣöö ji̱n lɛl min mi ciekɛ min ca lɛl ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ. Go̱o̱r nɛy dee mi bia dee du ji̱ Riek Ga̱a̱y Kok rɛy lɔkä. Mi kulɛ wä kɛ wäl nyääk ala dee Riek Ga̱a̱y Kok mi dee gɛɛrɛ dee inan kula cual kɛ mɔ dee kumɛ. A jɛn kulɛ wek kɛ wäl nyääk wä yɔ mɔtɔr wä yuan mac. Can you imagine? Ala wee set up kɛ ɣöö guerkɛ ni wee di ja̱a̱ŋ bi Nuääri ba rɔ näk kɛn kärɔɔdiɛn. The same thing kɛ ɣöö la ti̱ti̱ la̱tkɛ ja̱a̱ŋä cuɔ̱kä jiök kɛ tet yua̱tdɛ gar ɣa̱c ɣöö ti kɔn ti kä Wudiɛɛr. Wudiɛɛr ɣän i̱ cia liŋ i̱ ca yua̱t mac ɛ kɛn ɛ walɛ kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. I mean kɛn ji̱ kumɛ. Ca gar ti kɔn te kä Wudiɛɛr a juɔc raar thi̱n. It was the same plan, ɛ? It was the same plan. Kä plan number 3, kä plan ni ja̱a̱ni, kä warɛgak ëëdan ɛ ca nɛn kä Awek. Awek Ateny. Ala wä Riek Ga̱a̱y Kok ɛ tämɛ ja niɛn 80. Te wara assemble in tämɛ kä Wandiŋä. Dee kɔn kulɛ ŋa̱c di wä te kä coordination kɛ ma la̱t kɛ wur cɔal i̱ wäl nyääk kä wa̱a̱dä. Ɛ wa bakɛ lor ni kɛ bööni Nuäär kaŋ ɛ ji̱ i̱ kɔn ramɛ kɔn ɛ ji̱ te kɔn kɛ mal. But ram ɛ nan te kui̱ min te dɔ̱diɛn ɛmɛ the same ji̱n bä. Ɛ ram ɔ ciɛ gua̱n malä. Cieŋ tämɛ liɛŋä jɛ ca na kaŋ kä Köpɛ. I̱ kɔm i̱ ci nɛ ri̱i̱t raan a i̱ ɣöö. Okay. Mɛ nɛnɛ ɣöö ci lɔcdɛ tɛth ɛ walɛ. Tɛ ti jiet la̱t kɛ rɔɔdiɛn. Tɛ ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn kä Jubɛ. Ɣän run dɔ̱ bä bi la̱r yɛ wä way. Min an min kulɛ jäny kɛ ɣä ka̱n mal ben nin. Min an ɛ jiöp ɛ ben kɛ 45 minute. Cuɔ̱ŋä bɛ cɔl. Cuɔ̱ŋä bɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱r. Ca lɛ, ca ci mɔ wen ɛnɛ gal i̱ ca lɛ liŋ ni yɛ kɛ ca weni. Run bä bi la̱r yɛ. Kɛ ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn kä Jubɛ. Jiäkɛn. Wä dee nuɔ̱ɔ̱ri dee wä ni kɛn kɛ mi bä bi nyieny ni kɛn kɛ naar rɛy rɛ̈ɛ̈ kuakä lɛ ja̱. I mean, rɛy ciëëni ti thilɛ mi te thi̱n. Kä wä nɛ kɔn kɛ mi kuk lɛ suffer. A cäŋ kɛn ca lät kärɔɔdiɛn kɛ tet. Kä Jubɛ cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa kulu, kulu, kulu. Min kulɛ bɛy lo̱ŋ a ɣöö tɛ nuääri ti ŋuɔ̱t ken kɛn ni liŋ a ɣöö ɛ nɛmɛ. Ɛ kam na kɛ jɛɛn. Min bɛ jɛ lo̱ŋ. Ɛ ɣöö ku bɛydɛ kui̱ lɛ ji̱ nɛy ti ciek kɛ kɔn. Kɔn nɛy ti. Gar tëë jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p lam. Whether kua duɔ̱ɔ̱p lam wala kua puɔ̱t ka̱a̱ŋni. Kä gar nuäärä. Riek Machar nuäär. Gar kɔn nuääri. Min kun nɛy lɛ lar ɣöö nuäär ɛ kɛl. Mi canɛ rɔ bi pälikä. Kä nɛmɛ bi jiäär ɛ wä jiɛ. Bi jiäär ɛ wä ba̱l kä gaat kɔn. Ku tiakä Jubɛ tin cä nɛn ɛ walɛ. Wa bikɛ pär a thi̱n ɔ kɔn nuääri canɛ rɔ bi luäŋ kɛ bil. A dee gɔaa ɣöö dee na ɛ kɛɛl now. Ja̱ŋ luɔtdɛ ni jɛ puc. Ja̱ŋ luɔtdɛ ni jɛ. Mäni mɔ lɛ Riek Ga̱a̱c rɔ lɛ nyɔl kä ti̱ri. Bɛ go̱o̱r ɣöö bɛ dhɔɔl ti kɔn rɛy lɔɔkä bɛ kɛ bɛ nä nyɔk. Ja̱ŋ luɔtdɛ ni jɛ puc. Kuɛ la ɣöö duŋ Riek Machar ɛmɛ. Kä ja̱ŋ. Duŋ mi ja̱ŋ duŋ mi ŋäc ŋɔa. Derɛ ŋa̱c ɣöö ni Ga̱a̱c Tut. A jɛn jak South Sudan kä bɛ tɛn ɛ män tämɛ. Mi tɛɛ ram mi jäl kɛɛl kɛ Riek Machar bä jɛn the same thing. Ɣän i̱ yɛn Nuääri, car ni wi̱dan agɔaa. Kä yɛn number, yɛn member of Nas, Nuäär ɛ kɛl. Latdɛ bum. Tin jiääni kɛn yɛn ɣän ni nɛn. Bikɛ wee mi bä wäkɛ kɛ ben. Ŋa̱c jɛ wä ka̱n yɛn i̱ brief kä forum ni kɔn. But bä yɛ wä brief ni walɛ. Bä yɛ wä brief ni walɛ. But yɛn Nuääri diaal ti kɔn ɛ la̱t kɛ ja̱a̱ŋ jiäk kɛ gari. Bi ci kɔn wi̱dan bi mal cook together. Bɛ te tha̱a̱ŋ a ti la wee. Inɛ mɛ ŋot ɛ ciɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ ɛ go̱o̱r kɔn ni regime change. South Sudan away already. Mi la la̱r jɛn i̱ ciaŋ. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kum mi go̱o̱r kɔn kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ thilɛ regime change mi go̱o̱rɛ. Ko mi la lar kɛ go̱o̱r kɛ ni regime change la ba wec nan in kuäär cäŋɛ ca bɛ jiäk. Ba cuɔlɛ la regime change. But mi nan tekɛ ja̱ŋ cɛ cäŋ ni ca bɛ jiäk. Cɛ decide ɣöö tekɛ society mi cɔal i̱ Nuäär mi bɛ destroy. Min dee kulɛ ŋueŋ kɛ ji̱ ɛ ŋot ɛ tɛk regime change. Ŋot in mi ku confuse. Gäi wi̱cdɛ män tämɛ. Ku la wä yɛn ɛ la ruac in ɛ tɔ. Ɛ ti la nɛn ɛ kɛ ti. A cäŋ bia bakä nyuɔ̱th yɛ bä ŋot ɛ bia kä moc. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn bia kä wä nyɔk kɛ lät thi̱n. Ku la wä Nuäär ɛ kɛl. Yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ cia liŋ ɛ meaning of Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Mɛ jiö yɛ politic päl ni jɛ for now. Jɛn wä kɔn na kɛ luŋ tämɛ tɛ ti nɛn nɛy kɛ. La lo̱ŋ nɛy ni wä bi nɛy ba lɔc na ba bi jiɛth kɛ kɛ. Ɛ ti kɔn ɛ la̱t kɛ ja̱a̱ŋ. Ɣän i̱ yɛn politic a live. Regime change la te wi̱i̱dun a live. Dhɔr mi ka̱n a mat la tɛkɛ cäät mi la ca̱r kɛ mëëdan ɛ kɔn gaat ti nyin tiɛni. I̱ tɛkɛ wur mi di̱i̱t mi tekɛ gaat da̱ŋ bäkɛl. Gaat kɛ da̱ŋ bäkɛl ɛ tɔ̱. Cɛ jɛn cɛ kɛ cil tɔ, ŋa̱t däŋ ni ti kɔn da̱ŋ bäkɛl cɛ kɛ yiɛn kɛɛl. Bɛ ka̱m ram bɛ jiö töl kɛ. Bikɛ nyan. Bɛ ka̱m ram bɛ jiö töl kɛ bikɛ nyan. Bɛ kɛɛl nyɔk wuɔy, bɛ nyɔk jiö töl kɛ bikɛ nyan. Amäni mëë ci duɔth ni kɛɛl. Cuɛ gar ma jiö töl, cuɛ töl, cuɛ luäŋ. Jɛ jɔɔkɛ. Mi wa kän cia jäl kɛɛl. Jɛn ta̱a̱ nan ba yɛ töl de, ba, any situation i̱ cia wä thi̱n. Bia break down like this. Nuɔ̱ɔ̱r mi ken a kɛl. A ken ɛ car ɣöö nuɔ̱ɔ̱r mi wee li̱w, kä Panyijiar. Kä Mayandit. Ba bɛ par ram mi te gua̱a̱mɛ ni kä Maiwut. Mi ken ni ben nɔmɔ. Ti la̱t kɛ ja̱a̱ŋ di gat ya bɛ päl kɛn. Yɛn gat ri kɔn ŋut kɛ politic amäth la ji̱ a i̱ ɣöö yɛn nɛy ri kɔn te kä Jubɛ amäni yɛn nɛy ri kɔn te raar. Especially ci yɛn nɛy ri kɔn te raar. Mi tɛk ram mi ŋi̱i̱c yi yɛn nɛy ri kɔn te kä la nyin tämɛ. Mi mɔ raan a i̱ ɣöö. Especially ciekɛ a i̱ ɣöö nan in te kä Jubɛ. Palä nɛy ti kɔn ŋot kɛ jal wi̱caarä. A ruac kɛ nɛɛkiɛn. Kɛ canɛ bi jiöni kɛ mi ta̱yɛ thi̱n i̱ ciɛ politic, no. A kä ruac kɛ nɛɛkiɛn. Nɛɛkiɛn ɛ dɔ̱ŋ ŋot kä sulta tɔ. Ɛ yɛ la̱r kɛ situation nɛɛnikiɛn. Walɛ ruacdä ɛ jɛn gua̱a̱p ɛ pek thi̱n. Yɛn Nuäär ɛ kɛl. Nɛy ti kɔn cia car ɣöö dhɔn Nuäärä mi ken ɛ ben kɛɛl. Ci riɛk di̱t ɛmɛ cɛ bi thuɔ̱ɔ̱. Mi wanɛ ti jiet la nɛn nɛy kɛ ti mi wakä la wa ciɛɛr kɛ kɔn diaal. Mi la la̱r ɛ nyiri ɣöö a ci jiäkni lɔcdan. Ala motivation. Kä ɣöö dhɔn Nuäärä banɛ ka̱m raar i̱di rɛy ri kɛnɛ mɛ. Ku ja̱ŋ cɛ decide. Cɛ decide. Ba Nuäär ɛ kɛl. Banɛ bi raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Ku riɛw mɛ. Ciɛ lät ja̱ŋ. Lät ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn. Ciɛ ma la̱t kɛ wäl nyääk ɛn täämɛ. Ɛ jɛn ɛ pay la̱t ɛ kɔn cuɔr alɛ. Ku wäl nyääk kualɛ puc ɛ Riek Ga̱a̱c Kok kɛ Bol Mel kɛ Taban. Taban pucä kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ. Bol Mel pucä kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ. Riek Ga̱a̱c Kok pucä kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ. I̱ ko̱r a tuɔɔk rɛy lɔkä. The same people ɛ i̱ mal i̱ ja̱ rɛy lɔkä. Ku ba lɔ ba kulɛ da̱a̱k nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɔn Nuääri go̱o̱r bä banɛ waŋdan lɛ bi gɔaa. Ku käth ci ja̱ŋ wä thi̱n. Mi la lar kɛ wa ci Ŋundɛŋ wee gaat nar bɛc ni mi ŋäc ram kɛl ɛ. Cä lar wee i̱ ɣän kärɔadä nɔ ŋäc kɛ. But kɔn nɛy ti kɛl kɛl kɔn te kɔn kɛ access kɛ te kɔn la̱t kɛ ja̱a̱ŋ. Jiäk ɛlɔ̱ŋ. Jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɣän ɛ Nuäär ɛ kɛl. Banɛ rɔ̱dan käp. Ku ŋäc kɔn ɛ wä dhɔr cɛ te riɛk kä riɛk mɛ ŋa bi ɛ thuä kɛ kɔn kɔn nɛy ti. Ci yɛn gat ti tiɛni ti la generation ti jɔkɔ. Generation anɛ mɛ wä nhiam. Cɛ dhɔran cɛ päl pɛn. Kɛ yɛn i̱ ti liɛŋ jɛ ɛn tämɛ wä Nuäär kɛl wä lɛ ŋu. Ko cia jiɛt cia nɛn. La thuuc gɔ̱a̱r. Buɔl wecni kä ɣöö bi wä nyɔni mac kɛ käni ala White Army. Ko ca dhɔran ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ jäŋ. Ɛn i̱ tëëd ɣöö dit cië mɔɔri dit kä wä lätdi kä. Kɛ mi nan ci kulɛ gɔ̱r duël gɔ̱rä. Ɛ jɛn plan lät ja̱ŋ ɛn ɛmɔ. You understand it. Ci understand ɣöö ja̱ŋ plan ɛ lɛ ŋu. Ɛ jɛn kuël ɛ jäŋ ni wäl nyääk kɛnɛ kɔaŋ cuɔr alɛ. Ci raan thil future. Na Riek Ga̱a̱c Ko̱ni na ŋa̱a̱ni cikɛ thil future. Wut cɔal i̱ Thayib Galwani. Cikɛ thil future ɣöö ɛn tëëk i̱ run i̱ lɛ ŋu la kuɛɛr raan i̱ run kɛ ci raan duɔk i̱ run da̱a̱n di̱t tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ future mi tekɛ. Mi ca raan mi la mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ ci te kä kɛmdɛ mi ca wä la̱t ɛ jiäk ɛ ja̱ŋ bɛ cu bɛl i̱ jɛ ram mɔ. Instead ɣöö ram mɔ bɛ la̱t jɛ jiäk inɔ la̱t jɛ jiäk kɛ ɣöö ram mɔ wi̱i̱ ɣöö Nuäär bɛ päl. Ci mɛ lɛ Riek Ga̱a̱c Ko̱ni ɣöö nɛnɛ kɛnɛ commissioner nɛmɛ kä Akööbɛ kɛ ŋa. I̱ tɔ̱ kɛ ɣöö tɛɛkɛ ji̱ Jɔŋley ti pay gaat bör piny kä Akööbɛ kä ŋa̱t ɛn. Kä Nasir. Ti ri̱i̱k kɛ kɛn kɔn ca understand gar kɔn in dit. Kä wä the same ja̱ŋ kuuthä kɛ jiö ɛ wur mi cɔal i̱ wäl nyääk i̱ wërɛ kɛ wä bay wä ni cië muɔɔri kɛ wä kuäärä bi tuɔɔk ɣɔ ca ja̱ŋ ɛmɛ te kä wa̱a̱dɛ ca bi lɛ bi nä. Ba wä bɛl i̱ wäl nyääk kɛnɛ ji̱ ay ɣöö i̱ ci ji̱ ay ɣöö ca wäl nyääk ca wä nä kɛn. Ku jɛn go̱o̱r ja̱ŋ ɛ jɛn lo̱o̱ ja̱ŋ lo̱o̱ telephone lo̱o̱ yɔt kä mo̱o̱ tɔt jiök ɛ gar ay ɣöö ti kɔn in te kä mo̱o̱ tɔt i̱ wäl nyääk i̱ ja wen ɛ wɛy i̱ yuan mac. Kä jɛn kuɛl jiɛn i̱ nhiamdɛ. Ti yikɛ ti go̱o̱r ɣöö banɛ understand kɔn Nuääri gɔaa. Ku la wä mi jiäk ɛ lɔcdä walɛ ciɛ jɛ nɔmɔ. Tharɛ jakä Jubɛ nɔmɔ. Jakä Jubɛ nɔmɔ. Yɛn ji̱ ay ɣöö cia Jubɛ kɛ nɛɛkun. Ni ɣöö run banɛ lɛ bä ciɛɛr. Mi wa duɔ̱ɔ̱p inan in dee bi la̱t yɛ kɛ jɛ mi wa yɛ wä jɛ. Jɛ nɔ ɣän i̱ bia te mal. Nuäär ɛ kɛl mi ŋot i̱ ken i̱ forum duŋ Nuäär ɛ kɛl mi ken in i̱ join. Kä te lɔcdu kɛ ɣöö banɛ dhɔr Nuäärä banɛ ka̱m raar. A ci mɔ ɣöö tɛk regime ba wä cɛ regime Salva Kiir i̱ kɛnɛ cɛ nyaadɛ ni Bol Mel. A go̱o̱r kɛ ni ɣöö Nuäär ba ka̱m raar i̱ kɛnɛ mɛ di. Jɔc Nuäär ɛ kɛl. Banɛ wä figure out. A wä banɛ bi raar i̱ kɛnɛ mɛ di mi wanɛ wä cuɔ̱ŋ la gaat Nuäärä. Kɛ ɣöö ja̱ŋ kɛnɛ tɛt ca rɔ mat. A wä ba dhɔn Nuäärä ba destroy. Ca yut da̱a̱n rɔ̱diɛn. Ca tɛt yio̱w wër kɛ kui̱ Pangak. Ca ja̱ŋ jiööp ben ri nɛ kɛ kui̱ Nathir. Ca Bor jiööp bia ben ri nɛ kɛ Bor, but ba Riek Gai ba use, ba Bentiu ba use nɛ kɛ gar Barkadhɛl. Ca rɔ dä. Ji̱ Nuäärä mɛ ciɛ kulɛ liŋɛ. Mɛ ji̱n te ɣɔw ni kɛ kum mi ŋotdɛ. That's okay. Ani banɛ wä rum. Banɛ wä rum. Ba ji̱ Nuäärä mɛ ciɛ liŋ ɛ wä Nuäärä kɛɛlɛ. Ɛn ɛmɛ riɛk mɛ te kɔn thi̱nɛ ilɛ te gar kɔn. Mi keri forum diɛn join, keri kɔn join gua̱l lɛ ni nyin kɔn thi̱n, you join us. Banɛ wä pick raan. A wä dhɔn Nuäärä banɛ ka̱m raan rɛdi. Nɛmɛ it's not about regime change. Ram mi jɛn wä ji̱ regime Salva Kiir change kä Juba wä. Mi go̱o̱rkɛ. Duŋ mi kɛn. Plan ti kɔn kun ikɛ lɛ nɛn ca la̱t i̱ ja̱a̱ŋ. Cikɛ da̱a̱n ruac inɔ. Dee ŋa̱c nɛmɛ ɛ ja̱ŋ kɛnɛ Nuäär. Regime ciɛ dee change kɛ wä nak ni thok duël kɛl. Ku la wä ciɛ jɛn gua̱r ruacdɛ walɛ. Mi la̱r yɛ yɛn gaat Nuäär ti kɔn dɔ̱ŋ ŋäc yɛn ɛ wä riɛk mɛ cɛ pɛn wi̱i̱dan join Nuäär kɛl. A bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ bia te mal run. Kiɛ ni walɛ tɛ ram mi liɛpä nin. Mi wayɛ ŋa̱c ɣöö lɛ ŋu kiɛ ba lat di ruac mɛ. Ba bi lar yɛ ɛn bi ruacdan bi cuɔ̱ŋ inɔ ɛn kuɛ te mal.